Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no na. Zoo siab hnub no kuv rov qab muaj lub sij hawm tawm tuaj ntsib kuv ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no lawm. Lub sij hawm no kuv yuav tuaj tham txog rau ntawm ci rau peb sawv daws tau noog ua ke na. Mas xws li peb sawv daws kuj ho pom ci mus saib ci ob tug me nyuam thiab na. Ces kuv yuav los tham raws li kuv txoj kev xav rau ntawm ci thiab kuv yuav los tso txog ci ib co lus los yog ib qho video nyob rau ntawm no rau peb sawv daws tau saib ua ke hais tias nej sim xav saib ua li nej puas pab ci tu siab thiab no na. Ces peb mus saib ci qhov video tag kuv mam li los tham kuv txoj kev xav rau peb sawv daws tau noog ua ke thiab. Nyob zoo os. Me xwb na. Zaum tom koj me tsis ntshai na, koj me xwb na. Me puas ib thib no? Me yuav ncu me na. Paub kawg. Nws pum dluab nws yeej tseem paub mas. Zov los koj. Ci tuaj saib ob tug. Koj tam me ob peb hnub kuv tuaj kuv hais lus Meskas koj xwb no no. Tej tus koj nyuam qhuav ntuav ntuav, nyuam qhuav ntuav tag no. Ho mi ntau, ho mi ntau zog. Tej zaum ncu kawg, tseem ncu qaab kawg yom. Koj tas tsis laib nyob li es khwv heev. Tuaj txaj muag li na yom, tseem tuaj txaj muag na. Pem ces ua ua tham tsis laib no. Noj qaum, noj qaum. Li no na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, kuv tsuas tso ib qho me me li no rau peb sawv daws tau saib es thiaj li paub tham mus xwb no na yom. Mas hnub no kuv kuj pom uas yog nag hmo Ci kuj tau mus saib lawm na, ces kuv pom tau hais tias Ci ob tug me nyuam ces cia li txaj muag Ci thiab ntshai Ci, tsis nco Ci li lawm tiag na. Kuv pab Ci tu siab tiag tiag li thiab os tsoom phooj ywg, kuv saib xwb ces kuv yeej pab Ci tu siab hais tias ua cas Ci puas paub tu siab ne, muaj ob tug tub loj li no lawm, ib zaug no cov me nyuam twb tsis nco qab yus tag na, cov me nyuam twb tsis kam los yus puag li thiab, twb tsis nco Ci lawm na, zoo li tseem ntshai Ci thiab na. Ci nyuam qhuav tuaj txog ntua ntawd xwb ces Ntxhoo twb hais tias tsis txhob ntshai no na, yog koj me xwb, tuaj saib nej xwb tsis ntshai no na. Ib zaug no me nyuam twb ntshai yus na. Es xyov tsis paub tias Ci puas txawj tu siab thiab ne, los yog hais tias Ci yeej txawj tu siab twb ywm rau hauv Ci lub siab thiab ne yom. Rau qhov tias Ci ob tug me nyuam twb tsis ncawg Ci na, Twb tsis nco ci na, twb tsis kam los ci puag na, twb tseem khiav thiab na, es ci nim mus caum puag rau ub rau no, khiav mus zaum tid, twb tsis kam los ci sawv tsees mus zaum nraug zaum tus rooj sab tid ua ke mus puag rau tid los twb tsis kam yuav ci puag thiab ne. Es zoo li tus hlob es twb tsaug tsaug zog los twb tsis kam yuav ci puag. Ci hais tias yog tsaug tsaug zog ces koj pw ntawm no xwb, kuv puag koj pw no los nws twb tsis kam thiab ne. Nws khiav kiag hais tias nws yuav mus pw rau tid no ces ncaj nraim mus pw tiav niam Txhiaj Vam xub ntiag xwb as, yuav niam Txhiaj Vam puag lawm xwb as. Es xyov ci puas txawj tu siab thiab os, ci os ci, ua cas yus lub neej muaj ob tug tub cag li no lawm yus tsis txawj tuav, yuav muab lub neej rhuav kiag ces ib zaug no Ntxhoo mus yuav kiag tau ib tug tshiab los ces yug tau ib tug ntxhais rau Ntxhoo lawm thiab. Ces lawv nim yog ib tsev neeg uas muaj txhij muaj txhua, muaj tub muaj ntxhais tag, lawv nim nyob kaj siab lug. Ho ci ces ci nim mus nyob ua khab ua khuav ces mus ua laib rau ub rau no lawm xwb os ci. Tsis muaj neej ces ua poj nroj ces tham tib tug zoo zoo nkauj pleev dawb mos nyuag mus noj haus ua si ncig ua si rau ub rau no. Nquag ces mus ncig ua si ho tshaib ces mus noj qab qab lawm xwb. Es tib tug rog rog puv puv dawb dawb mos mos los ib zaug no twb caum tsis cuag Ntxhoo li lawm. Es Ntxhoo twb qig qig taub xwb los Ntxhoo twb mus yuav tau ib tug me niam tsev zoo zoo hlub hlub Ntxhoo es twb tsis tib hais tias Ntxhoo qig taub li lawm. Es hlub hlub Ntxhoo es twb los yug kiag muaj ib tug ntxhais rau Ntxhoo es los tuav kiag koj lub neej. Es ib zaug no koj ob tug tub ces ncawg ncawg niam Txhiaj Vam li lawm. Es ntshe lawv tsuas paub tias tus uas hlub lawv tshaj ces yog lawv me no xwb es twb tsis yog koj lawm ci. Es yus ob tug me nyuam yus yug kiag, mob yus plab es yug tau ob tug niag me me mos mos liab ploog los yus nim tu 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 plhws ntshis thiaj li to loj li ko los ib zaug no es twb tsis nco yus li lawm. Pom koj tuaj puag ces koj hu ces twb tsis kam yuav koj puag li lawm. Ntshe yog koj xwb os, yog kuv ces ntshai kuv twb tu tu siab lawm ci. Tu siab yus tsis yog tu siab rau me nyuam, yus tu siab rau yus tus kheej xwb na. Tu siab hais tias ua cas yus tsis txawj ua neej ib sij huam xwb muab yus lub neej nrauj tag ua piam tag lawm ces ib zaug no luag los khaws tau ces luag niam los nyob kaj kaj siab noj qab qab luag rog rog puv puv ib yam li niam Txhiaj Vam lawm thiab. Es koj mus nyob ua khab ua khuav rau ub rau no na. Es ib zaug no yus tuaj saib xwb yus tus ob tug me nyuam twb tsis nco yus lawm na, twb tsis kam yuav koj puag lawm na ci. Twb tseem ntshai koj thiab na ci. Koj hais tias koj muab nyiaj rau xwb es thiaj li kam los na. Tsis li ntawd ces twb khiav mus rau niam Txhiaj Vam puag, twb mus pw rau ntawm niam Txhiaj Vam lawm. Ob, ntshe zaum no ci yuav tu siab nrho li lauj, yog kuv mas ntshe kuv tu siab rau kuv tus kheej. Yus tej me nyuam ces me nyuam tseem me tsis paub ntshe yus yeej tsis tu siab rau me nyuam thiab os, tiam sis tu siab rau yus tus kheej xwb os, yus tsis txawj ua niam, tsis txawj ua niam tsev zoo ne. Twb tsis yog hais tias yus tus txiv niaj hnub muab yus ntaus es nyob tsis tau thiaj li khiav tawm ne, yog yus txaus yus siab tawm mus xwb. Yus muaj yus hluas nraug zoo zoo lawm yus txaus yus siab yus tawm mus ces ib zaug no ces twb tsis yog hais tias Ntxhoo thiaj li tsis nco koj xwb os, koj ob tug me nyuam koj yug kiag los twb tsis nco koj lawm na ci, koj puas txawj tu siab os? Kuv saib ces kuv twb pab koj tu siab lawm ci, pab koj tu siab hais tias ua cas koj yuav ruam tag npaum. Twb yug tau ob tug tub es yus tu tau ob tug tub loj tuaj ces txawm tias yus tus niag me txiv qig qig taub pab tsis tau yus los koj twb tsis ua teb dab tsi ne. Nyob Ntxhoo qig qig taub Ntxhoo ua tsis tau dab tsi Ntxhoo nyob xwb los koj twb nyob thiab ne. Thaij movie tsuas yog muab lub koob thaij txawj rau tiav niaj hnub los tham. Nquag ces sawv los tham, nkees ces mus pw, tshaib ces mus nrhiav noj, noj tso ces rov qab los tham ua movie hais lus kom tej phooj ywg tuaj caum xwb ne. Es ib zaug no es tsis paub ua, yus tib tib hais tias yus tus niag txiv qig qig taub zoo li niag os piv xwb nrog koj mus noj tshoob qhov twg los twb tsis phim koj no ces koj ntshaw ntshaw tus loj loj siab siab os ci. Ib zaug no ces koj tus loj loj siab siab ces twb tsis cuag Ntxhoo lawm os Ci. Txawm tias Ntxhoo me me xwb los Ntxhoo lub siab loj loj dav dav. Es koj mus yuav tus loj loj siab siab, nws loj cev loj siab ntshua tiam sis nws lub siab nqaim nqaim, lub siab tsis loj tsis dav li Ntxhoo lub ces ib zaug no ces koj ces pab koj mob siab tshuav tuag xwb os Ci. Sim neej no cas koj yuav ua lub me neej yuav mus poob qab deb tag npaum, twb tsis hais tias caum cuag cov loj siab os, twb caum tsis cuag tus niag qig qig tob zoo li niag os piv ko na Ci. Es koj puas txawj tu siab na Ci? Me nyuam ces yog koj yug ces mob koj siab los mas, peb ua niam ua txiv nyob ces peb ua ib leej niam rau peb tej me tub me nyuam ces peb yeej hlub thiab nco tshaj plaws li los mas, tiam sis mas kuv xav hais tias xyov koj puas txaj muag rau Ntxhoo lawm. Ib zaug no es koj mus saib Ntxhoo tseem hais lus luag ntxhi rau koj es koj yuav mus tsev los Ntxhoo tseem hais tias mam mus koj Ci, ntuj Ci os Ci. Tsis tag li ntawd xwb los Ntxhoo tus niam tsev los tseem hais lus luag ntxhi rau koj thiab. Ob, tsis paub hais tias koj puas mob siab. Yog muab hais tias Ci tsis khuv xim lawm no nej puas ntseeg mas? Kuv ces kuv yeej tsis ntseeg li lawm ho. Ua cas ho tsis khuv xim na, txawm tias Ntxhoo qig qig taub xwb los nws lub siab loj loj txaus lawm ne, siab loj siab dav txaus lawm ne. Es yog ob tug me nyuam, ob tug me nyuam twb tsis yog hais tias qig qig taub thiab na, ob tug me nyuam loj loj siab siab na, twb yog tias yog taw los ntev ntev thiab na. Es ua cas Ci ho tsis lam uv es lam nyob es txawm tias yus niag thaub qig qig taub xwb los lam uv nyob na. Nyob es lwm hnub yus ob tug tub loj tuaj ces lawv yeej pab tau yus na. Zoo li Ci ces tau lub neej zoo yeej tsis txawj tuav, mus muab lub neej nchuav kiag pov tseg ces lwm tus los khaws nkaus ces Ci mus pib du tshiab ces ntshe laj mus yug tau me nyuam loj li koj ob tug ko thiab os Ci os Ci. Ci mas Ci mus saib Ci ob tug me nyuam mas Ci cas luag ntxhi thiab lauj. Yog kuv mas ntshai kuv twb quaj li hov Ci, yus twb tuav tsis tau yus lub kua muag na. Kuv pab Ci saib xwb ces kuv twb pab Ci mob siab thiab, kuv twb yuav pab koj quaj li os Ci. Es koj tseem luag ntxhi thiab os Ci. Ntshe yus mus txog ntua yus ob tug me nyuam twb tsis ncawg yus, twb tsis nco yus, twb tseem khiav yus thiab. Nug hais tias puas nco no los ob tug me nyuam twb co co taub hau hais tias tsis nco lawm thiab no. Yog kuv mas ntshe kuv quaj tu siab nrho li lawm. Tim yus tus kheej ntshaw ntshaw, niag txiv loj loj siab siab, thaum kawg ces yus tej me nyuam yus yug kiag twb tsis nco twb tsis hlub yus. Es tsam no me nyuam me tag npaum no me nyuam twb tsis nco koj lawm. Lawv niam lawv txiv hlub hlub lawv li lawm, lwm hnub lawv loj tuaj lawv puas nco koj lawm mas Ci? Koj niam qhov ncaim lawv mus tau ib nyuag xyoo no xwb lawv twb tsis nco koj lawm na. Yog tseem tos kaum tawm xyoo ntxiv tom qab no tom ntej no thiab ces lawv haj yam tsis nco koj li lawm mas. Lawv muaj niam muaj txiv hlub lawv, txhawb lawv mus kawm ntaub kawm ntawv lawv loj tuaj, ces koj ces lawv tsis nco koj li lawm os Ci. Ces ntshe ua ib siab tsis txhob nco tsis txhob hlub lawm, tu tu siab twj ywm xwb, mus tsev rau rau siab mus ua yus lub neej. Seb tham tau leej twg hlub yus tiag nyiam tiag no los kav tsij mus ua yus lub neej xwb, tsis txhob mus nyob ua khab ua khuav, noj tso tso rog rog puv puv dawb dawb mos mos nyob dawb dawb mos mos zoo zoo nkauj xwb. Tsis paub mus npaj lub neej yug me nyuam los hlub yus rau yav laus li. Niaj hnub mus muab lub niag pob tw co rau ub rau no, ua tib tug zoo zoo nkauj xwb, nyob nyob mus saib me nyuam ib zaug ces me nyuam tsis ntshai xwb mas Ci. Ces kuv lam muab tham li kuv txoj kev xav los li no xwb os tsoom phooj ywg, rau qhov tias nyias muaj nyias ib txoj kev xav, peb ua ib leej niam rau peb tej me nyuam ces peb yug tau lawv ces peb yeej hlub hlub lawv tsis txawj tag li no, tiam sis xyov cov me nyuam xyov ua cas cia li tsis nco Ci li lawm, cia pab Ci tu siab lawm thiab. Ces kuv lam muab tham coj los xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua.